Hi everyone, welcome back to the channel where you get a likkle everything Jamaican. I am Michelle and with me is my husband, Marcel. Marcel, yes, that's me. Hi everyone. So, it's a Sunday morning. It's almost 12, midday, 11:58. Anyhow, we are, let me help you. Oh, I nuh look like mi a get you? No. Oh, alright. Thanks. Alright, so guys, this morning we are going to go to Tire District, and one of our main reasons. Just seh this afternoon, yuh know, because we're 2 minutes before we reach the square. Yeah. Alright, go on. We're going to Tire District, and one of the main reasons for doing so is we are going to look for Miss Topsy. Many persons have been asking how she has been doing, you know, just want to know how she got through the hurricane and so on. We checked ourselves, because we were unable to get to her before, but we did check on her and understand that she was evacuated from her house before the hurricane. So that is what we were told. So we are heading there now to see her, and I know a few persons have been calling, checking on their relatives who live in the area as well. So we're gonna see if we can use the opportunity to also check in on. Yuh know seh people live inna di community center? People are in the community. Okay, so guys, we just passed the Troy Community Center and we have persons who are currently living in there. And I would imagine so, because Troy really did take a hit from that hurricane. But like I was saying before, there are about two persons who are checking on their family members in, who wants us to check on their family members in Tire. So we're gonna see if we can do that. Our trip sometimes becomes, you know, a little longish because we have to be stopping and checking on, you know, different persons. So Cane man. Sometimes it takes us a while to get to where we are going, you know, but we are happy to help in whichever way we can, you know, to connect people with their family members. All right. This is Troy Square. Yeah, so we are at Troy Square. Ah! What she say? Are you busy? Right now. Miss Mac. Miss Mac, wah gwaan? Breakfast yuh nuh eat yet. Oh Lord. Interview mi anytime when yuh get sick, mek mi know. Mi a beg so. Here. Say no more. Alright. Alright, Miss Mac. Miss Mac, one Oh, Lord. Miss Mac, yuh haffi go light one big fire yah so. No, it can't light. It can't light. So wi nah pack up it. Oh, it a pack up so. It wet mi dear. And it up. Nah, come yah fi now, yuh know. Where yuh want transfer move? Yuh know, yuh can light it still, mi just a fool around yuh. Yeah, man, yeah. Alright. Okay, so, in the case of Miss Topsy, we have one donor who have donated, wanted us to get some necessary items for her, but we have been having a challenge because, you know, Boy, yuh just a full up yuh mouth. We have been having a challenge because the money transfer agencies at, you know, in our area, which would be like Christian and Spaldings, those are not operational. So we did not get to do the pickup. So anyhow, we bought some things from resources that we found. We're taking it to Miss Topsy this morning because we don't know her situation. We don't know what she has, right, or don't have. So, hey. Jesse Lee. Jesse Lee, I come from church. Church I go on. Church keep today. That's good. Yeah. All right. So we, I don't even remember if we did say when we reached Tire. When we enter the road. Well, we deh Tire now. Yeah, we inna Tire now. So maybe you can ask somebody else, so, see if dem see the lady. Who? Doreen. Oh. Doreen Hyman. Alright, no, dem kids. Fine now. I And she right there on here. That's it, that's it. Hi, Josette, look here. Back up a little bit. Don't bother cuss mi. Mi know seh a dat yuh seh, but guess what? We turn back and deal with some stuff and just never get fi come back. Okay. I mean, I say, if yuh nuh know heads out, drown off. Di chicken drown off? Anything yuh seh deh pon wi camera, yuh know, so. So nuh cuss wi. If yuh cuss wi, it a go deh pon camera. No, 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 that, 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 that. How much chicken yuh did have? We did have 50, I have 75 now. We have Joni, Joni inna di bottom deh. When mi hear seh water reach up a Lyle house and mi run go down deh, they already drown already. Oh no. But yuh know, so it nuh mek sense yuh nuh even think bout chicken now, 'cause yuh nuh have no electricity. At di low part, but we have nursery. But mi No, but if yuh, mi a seh, if yuh buy chicken now and di chicken ready, weh yuh a go do wid dem when yuh slaughter dem? Yuh nuh have no storage 'cause di light, yuh nuh have no light. Nothing fi put dem in. We get di light, as we said, that go to Christiana end, yuh know. Yuh hear seh Christiana have light? No. Huh? Where the point? Up by camera, mi a show yuh. By camera, mi a show yuh seh yuh deh pon camera. Oh. Your voice, not your face. Okay. Yes. We light post dem not too drop. But we have a lot of light posts down, yuh know, going all the way up to Christiana. So it might take a while. Albert Town and dem place dem. But sometimes it's a light, di light a come down here so more than Christiana, more than over Trelawny or so. Albert Town end. But mi wouldn't suggest yuh raise dem based on that, yuh know, 'cause yuh haffi certain. 'Cause if yuh waan tek a chance, it's up to yuh. Yeah, dem really get it. Yuh get it? Okay. So how much is 50 chicken? Oh, 9,000 odd feed. 9,000 something. So yuh supposed to have feeding though. Yuh feed dem wet up in Everything wet up. So yuh store feeding inna fowl coop. Oh, yuh put it inna yuh house like a It's in my rain. It's in my rain. Oh no. All right. Yeah, all right, all right. We deh here. We bear it in mind, okay? All right. Yuh see Doreen? He go to church. Oh, so she all right then. Okay, good. Huh? One tree deh pon her house? One tree drop on. Okay. Oh, so she nuh live out, she nuh over deh. Over deh. But she one part. One part. Yeah. Okay, all right. Yeah. Thanks. Hey, Jackson, what's up? Hey. Yes, mi general. All right. Okay, guys, so the relative for Doreen Hyman, who lives in Tyre, she has gone to church, we have gathered, and Dem seh one big tree drop in her house. Drop in her house, so, but she is still in the house. They say she is living at one side of the house. So we don't see her, but she all right. Oh, we shoulda asked Annie, 'cause if Annie house deh blow down completely. I think that person who call ask, but Annie came down. Oh, she, okay. He said that he was coming on the day, so maybe, you know. And then the next person live out here, so. Oh. Oh. See, a couple sheep. Oh. Hold on, I know here so she live. Hi, how yuh doing? Where Jackie deh? This Jackie. Yeah, come on. See mi just say yuh talking about mi can't, the bad man. Oh. Oh. Yuh fi tap and talk seh yuh nuh have dem deh sitten deh. Tap and talk seh yuh nuh have dem things deh. Oh, weh mi phone deh? We nah claim none a dem deh sitten deh. Pretty. Yeah. Yeah, that's, yeah, man, that's sweet thing that, yuh know. Oh, we a record here, so anything yuh seh deh so. Yeah? We a record, so if anything yuh seh, it's Yeah, mi pass round deh the other day. Yeah, seh nothing bad. Hold. Renee ask about yuh. Mek mi see if mi find her number. To mi daughter? Yes. Oh God, dem seh rough. Mi a see if mi can find her. If mi nuh have it two likkle something in shop, mi nuh know mi manage. Oh, yeah. So nuh give fi give away dem something deh now, man. Nuh give away time. Sell, she a sell, man. She nuh sell, weh money deh fi buy something? What? Weh yuh have inna shop? Mi and mi good friend dem and dem wi come and buy likkle, likkle thing and yuh know yuh go. Mi still nuh hungry. Mi nah, a joke. Mi a mek, mi nah mek. Tell nuh fi give away everything and then yuh have to go beg. Mi a tell yuh seh bwoy, God, dem deh, God and Yvette, man. Up to look when mi a call Yvette name. Weh Yvette deh? Yvette nuh dead, man. No? And God dead. Oh, God. Hold on deh. Mek mi see if mi find Renee number. Yuh know Renee number to yuh head, Miss Jackie? No, ma. Find change, change number. And no phone nah pick up. So anything him a tell yuh, tell him seh rough. Alright, so we a go go up so and come back, so mi a go and look for it. I thought I had saved it. Roxanne, talk to her, yuh know. So Roxanne go up on the hill there and talk to her. Which up a top of Miss Topsy hill? Mm-hmm. Oh. Okay. Alright, so Renee, if you're watching, seh we deh here with your mommy and she alright. Mm-hmm. Except she seh things tough and wah again. Everything tough but mi alive. Yeah, and she have two men on the housetop nailing down back the zinc. So we go under the fly, it go under the something. Decking. The decking when they leave it. Mm-hmm. So God is good. Oh, God is good, yes, indeed. Dem have to come out of your house completely. Right. And his uncle, Uncle Mickey. So lucky thing she never carry it with her, yuh know? Mi a tell yuh, a good girl. Good girl, man. Yes. Alright, so mi still a look fi the number while we a travel up. Yes, man. We a go Miss Topsy here. Yes, man. Yeah, man. Alright. Yes, man. All the best. Yes, to you as well. Okay. That look like bunny rugs. Bunny, give mi piece a cane. Give mi piece a cane. When mi ask yuh fi do something fi mi and yuh nuh do it, man. How Abby? Mi seh mi, how yuh seh Abby? Mi get it. How di Abby? Up a Bev did deh. A Bev? I memba, mi nuh memba who, yuh seh di Abby. Den a two a unu did deh, man. One a unu shoulda memba. When mi seh it. Mi get up this morning, I seh, yo, got a two, so no phone now. So yuh come through this a mud mud fi come wash yuh car and drive back through mud mud go out? No, man, I can't take time go back out. So yuh can wash mi car one at a time too? Yeah, yeah, mommy. Why mi can't do it? But boy, yuh fi tell mi why yuh can't do it, 'cause yuh nuh do it. Mi nuh big on yuh. Yuh nuh bother nuh big on none. Yeah. We are just the same. We are just the same. A man is just a man, nuh so? A man is just a man. Bunny Rugs. Well, all of mi nuh could go back to mi house after that, I say that. So where yuh stay, Bunny? Eh? Where yuh staying? Oh, where? Eh. The Bunny have car and can stay night. I mean, not in there. Chimney, yuh chimney can hold in there. Yeah, one cook one day. One cook last part. Just throw back up his zinc pan it and put some food before cross there and knock it down. And go in and hit, then mi fix up food in there. But if yuh think round there, yuh memba mi, yuh know. If I even want four sheet of zinc, anything at all, Bunny get mi, take it. Alright, Bunny. Mi nah rush. Yes, Bunny. Alright. Alright, my boss. Can't find the number. Yeah, so tomorrow they will let go. That's a ton bad. This house. And him out there, so I put on house up for Jackie. Oh, for the lady. No, for, not Jackie. The next lady there, so. House up, man. See why I drop down on this truck? So hurricane mash up this truck, huh? Look, so, no, no. But we nuh can go from the stop, see? We can pass. So dem a seh light soon come back. Hold on, dem a seh yuh can't go under this. Yuh haffi back up. We might haffi walk fi go. Oh, Jesus. Can't go, man. If yuh go outside, let mi drive past. Yuh push it up with a stick. Where stick? And treat it like current in the place. Where stick there? Why never just walk over? Where yuh come round? Yeah. Hold on, hold on. I'm good. Yuh a come? Okay. One, dat zinc deh look like one a come off a fowl coop. But mi nuh think it coulda come. Di next time yuh ask if mi a come, mi a turn back. A mek yuh waan gwaan. Why? Cause mi a yuh par and yuh ask mi dat. Nuh burn di fire too close to di house, it a burn up di whole a di wall. Oh, Jesus. Round here stay bad though, man. Round here seh eye storm pass. So we get to understand, guys, that the eye of the storm passed through New Hope in Trelawny. Hey. Yes. So yes, guys, we're trying to get to Miss Topsy. So it's the same route that we take because the person who assisted her is in the same area. It's just that we're not going all the way up to Morning, sir. Morning, to our house, but Can yuh seh dat go up, go look pon di house? We probably could look and see. Although somebody have it. Show Vibes in house. Vibes, your house coming up here. Yes, Vibes. Vibes, di roof nuh blow off, yuh know. A dick. Yeah, that's why mi tell him seh nuh blow off. See di Vibes? Nothing nuh blow off. Yeah. Hi. Yes, sir. Wagwan. Diamond. Hi. All George house top gone. Boy. Yuh hide back a one sheet a zinc. Yuh do dat inna storm. How unu doing? All right. Yes. Yeah. Yes, sir. Look fi Miss Lisa. Okay. Yeah. A she wi a look for. Anything unu seh, memba seh yuh deh pon camera. Yes. Not you, but your voice. Your voice. She a run go. Nobody can identify you through your voice. Nobody know you. But dat dis thing, a nuh nothing to hide about. A true. Everybody thing, and a crisis for everybody. A true, man. Yuh understand mi a seh? Yuh feel seh eye storm pass through yah so? Yes, man. Everything pass. A weh yuh talk, man? A yah so yuh walk, yuh know, man. Yes. A yah so yuh walk. Di eye pass right through. Yeah. Seh, no, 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 man. A yah so yuh walk, man. That's what we learned this morning. That's why up here so mash up so. Because dem did tell from before, yuh know. Seh it a go walk across Saint Elizabeth, yuh know. Yeah. And Trelawny, yuh know, and part a Manchester, yuh know. So a so it walk same way, yuh know, and go land back straight a Mobay. Jesus. Yuh understand mi a seh? That's why whole a dem side deh pon di whole north coast go along back right round. Yeah, totally destroyed. No, man, mi a tell yuh, nuh nothing normal now, yeah, so, man. So, like, so nuh gi mi di zinc, then a go gi people. Yuh understand mi a seh? Oh, weh yuh have on the back of the door? Eh? No house nuh lef at all. Oh. One no more house. No house lef up deh. Yeah, man. Which house? Okay. No more. Every house gone. And likkle mama dem, mi a seh, two dem inna one dead top. But everything gone, man. Yeah, yeah. All long man dem drop down flat. Everything gone up deh. Eh? Everything gone up deh, man. A one no more house, man. House. Everything gone. I know just put it on. We a go next time. Oh, well, yuh should seh, di guy, weh even zinc dem blow come right here so. Yes, man. All over, come on. Yeah. Oh, okay, good. Well, enough to. Yeah, that's good. So everybody a work together. Yes. Yes. Yeah. So yuh seh veranda blow off round yah so pon fi Vibes place? Yeah, back veranda. All a dem, man, one piece a concrete left. Oh. And di back kitchen. Yeah. Mazel. Oh. A him and Delvin a deh, wi dem a help wi out cut out di tree dem out a di road. Oh, that's good, man. Yes, yes. All right. All right. Blessings here. All right. Yeah. Wow. See di folk up deh, man. Ah, boy. Jesus have mercy. What a disaster. Boy, we still have to give God thanks because we're alive. Yes. So much has, yes, so much has happened, but at least we live to clean up the pieces, pick up the pieces, you know. Clean up the mess. Yep. To give God thanks, to God be the glory, great things He has done. Alright, I hope no tree nuh run inna this part yah. It look like dem clean up here already. We definitely had to come and see Miss Topsy today. Had to come, had to come. Oh. There's a bump right there. Oh, a speed bump. Squeeze it, no? Squeeze it down. Squeeze it bump. So which part the lady live now? Right there so? Corner up this. Oh. Hurricane tear up the forest. Here so? Oh, okay. Yeah, go up so now. Go up so and come back. Tell dem. Oh, you should check first, so pass on. No, but no house nuh up so, she would know nothing. Oh, okay. So we can pass. Not sure. Dem seh every house blow down. So we nuh haffi ask fi her, so till we come back. So guys, beyond this point is where we normally go and look for Miss Topsy. Now we are hearing that every house up this side, dem blow down. So we don't know if there's anybody up there. But we're gonna check. Well, mi nuh know if a blow down or the rooftop blow off or what. Dem seh blow down. Dem seh blow down. But mi see concrete structure deh so, so, you know. That one, yeah. Yeah, that just mean that dem roof damage come off. It's a good thing Miss Topsy got to leave before, because as you can see, this place was ripped apart. Whole place flat. I mean, the trees are, the sticks are standing. The tree, the tree gone, the tree gone. Yeah. A stick left. A stick left. Yeah. Lord have mercy. All over deh so look like somebody just go over deh go chop the apple tree dem. Wicked. What happen? So, whoa. This house top gone too. 'Cause dem up in the hills too, you know. I said, I was like, I go push up this wire again. Finger! Look like him house blow down too, see him down here so clean up. Oh, we have to do this. Must lift up it. Same way we do it every time. Alright, guys. So we switching over because this wire is in our way. So Marcel gone outside and push it out. Oh, mek mi see if mi can pass when yuh did it then. Marcel, he seh yuh can pass, man. Come pass quick. Hold it up more. Oh boy. So guys, we pass where Miss Topsy is supposed to be staying, but because we wanted to see, we want to see what if her home is still there. So we're going up there to look and come back. But we have to stop and push up the light wires 'cause they're in our way. Look like it's going to rain. Yeah, I feel it. So it's a Sunday morning. We don't eat breakfast from morning. It's 12:23, but we 'Cause we waan sort out Miss Topsy, and we had some other things that we needed to do as well. Can't go over here, sir. Lord, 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 Lord. Look like dem a get phone service up here. Oh, this is the spot. Mi ask dem if dem a get. Hi. Oh, yeah, so yuh phone work? Yuh phone a work here, sir? Yeah. Oh. Miss Topsy house. Lord have mercy. Tear up. Yo, maybe you shoulda use the camera and just view up there. You can't really go up far, you know, 'cause some people tap up there, so. Oh. Some people up there, so? Yeah. What kind of people? Far down, they say go on signal and walk. We nuh want no signal. Oh, people a come up fi use dem phone. Oh, so, alright, so guys, people coming up right up here so to use dem phone. This is where dem a get signal. So let me use the camera, catch up on Miss Topsy house. Yeah. So, right, then I just go and wash up, come through this now. View up by Miss Topsy, 'cause we understand we can't go much further because there are a number of persons up here trying to get phone signal. So, see Miss Topsy house deh? And mi see something move up deh a while ago, you know, like Junior deh up deh. Yeah, somebody head did deh so. But that look, is that Miss Topsy's alley? No. That can't be Miss Topsy. Miss Topsy nah up deh. Oh, that can, see somebody there. The man, the veranda, a Junior. Him fi turn up deh into face thing. Oh, see all the houses down here totally destroyed. We're gonna stop and get a shot of everything and just insert it. Hey, we don't, we cannot. Man, yuh go video up mi place, yuh know that. Go sit down, go back, go sit down. All of him place blow down, yuh know. Where? Man, yuh go show, man, I go show yuh mi place, yuh know, 'cause man, yuh video it, yuh know that. Yeah. Just come in, man. We have to go round the man. Man a tell mi seh mi haffi, yuh see what man a do mi? Di man seh mi haffi go round deh. Rasta dem, massa. Eh? Go here tall. And a pay bush round deh fi go crop up di vehicle. Yuh know, no bush yuh going, man. Come fly back it, fly back it. Hey, yuh haffi pull up. Hmm? Yeah, yuh haffi pull up. Yeah, take time and pull up. No, man. You're right. So which part yuh stay now? Eh? Where yuh turn? That's where yuh stay? Yeah, yeah, shop where mi deh, yuh know. Oh. So inna di house yuh did deh when di storm come? No, mi deh kinda, myself, I want secure place. Okay, okay. Morning. How yuh do? So unu run lef yuh house and expect fi come back and see it? But we couldn't hold it down here too strong. Yeah. We up inna hills. So right now, nothing nuh deh fi do. Nothing we nuh fi do. Nothing nuh deh fi do. Farm dem. Whole life farm dem, mash up everything. Just how yuh see dem a. What work we have here now, him a know. Yeah. A true. In terms of the farm, after the farm can, nothing nuh deh. Yeah. We might can content it, see how much already, so we a shape one another. Yeah. And that we have to do. We have to shape one another for we mind can content it. Yes. Yes. Yeah, man. Disaster, man. Disaster, everything gone. Yeah. Life nuh gone, so. Life nuh gone. Yeah. Come, Rasta man. Come, Rasta man. Come. Marcel, Rasta. See, Marcel, yuh know seh a walk, yuh shoulda walk. See, him a give yuh extra work now fi go walk. And how far yuh live? Everything gone. Look here. When time yuh nuh get one money, yuh nuh send one fi mi. Yeah. Yeah. Yuh send a message a while ago. Yeah, send one big money fi mi when yuh nuh get one. Yuh just send the message. Alright. Tell him about your house, then, boy, boss. Yeah, man, we want to make him video it over the Rasta. We want to make him video it. Oh, watch him. Boy, boy, bless you. Peace and love, Rasta. Yes, sir. Where you doing? Deh, man. Boy, I got save here, man. Yeah, man. Yuh save the whole a we weh deh now. Because I tell yuh, when mi inna house, yuh know, I mean, when mi a hold one big post, one big partition, yuh know. Yes. And I hold, yuh know. And if it broke and come up and I save mi, yuh know, mi just go and I so. It save mi fi a likkle time, see, yuh know, because mi should like so. If it blow it over back and the whole place up, yuh know. Oh. So I get water, I have it up. I mean, a place to rescue. That's it, man. So yuh run down the road? Yes, mi go down early. No, everybody go one place. Yeah, yeah, I don't have mercy, man. God save yuh, but Merle shelter yuh. God save mi, and Merle save mi too. Yeah. Because up to yuh seh, mi, yuh gotta talk about it, seh, God, yuh yard, don't Merle, mi seh. God tell yuh fi go a yuh yard. Don't Merle, mi seh, mi God a seh. Oh. Alright, we soon forward. Paul, we nah go go on this one now, yuh know? Lord have mercy. Yeah, yuh turn back. Yeah, we can't go. I know we, a Miss Topsy we carry. Yuh see that box here fi Miss Topsy, and she we carry come. But she not up here. We know, we did just want come look and see how our house stay. Our house blow down up deh. Junior stay still? Yeah, man, right now, mi have nail and zinc thing in idea. The boy, seh boy tell mi some bad out deh so weh dem seh, man. Imagine we a tek care a him man mother, and if yuh hear him man deal wid mi. Dem boy talk to him, dem run him out, man, from down my house when he dead. Him drunk, when we see him, him drunk. Man, this mi star. Tell yuh right now, mi mash up bad inna that. We have to, when we a do house business, we come back, 'cause we nuh have the time now. We have one youth a come set up something fi mi house. And yuh house? And, yeah. Mi solar panel and something, whole a mi solar system mash up, and mi nuh have no light. So a hit a dat deh mission deh we deh pon, but true we haffi carry food come give lady, that's why we come up here. So why yuh never left it down deh so, girl? We know, no, man, we seh we did want come look pon the house. Oh. So, and then when we a go back down, we stop. Oh, smash up body. We a go come back up here, man. Next time when we come, we go up deh, yuh hear? So yeah, dem go back down here now. Yeah. Go on, man, mi a go down. A go down. Alright, here. Alright. Mi have a look, mi have to hunt mi dinner, yuh know. Yuh hunt yuh dinner? Which part yuh a go hunt it? Yuh know, one shop down the road. Oh, yuh a go tek something from dem? Yeah, man, mi a go mek a big trust. Wah mek yuh a go mek big trust? This hurricane gone wid the money weh yuh did have a save up? Tell yuh seh all mi birth certificate gone, everything gone, my youth. So what happen? Mi house lick down flat a dirt, yuh know, the two house mi got lick down, yuh know, one down a China and up there. Huh? Tell mi, I tell yuh that, yuh know. Seh yuh want believe it or not, mi nuh, look, mi nuh have a change of clothes till about maybe today, yuh know. Huh? Storm gone, yuh know. It dry now? Hmm? Yuh have clothes dry now? Yeah, mi feel seh dry now, 'cause mi wash. Oh, okay. So all a dem a people a phone dem come up here fi come use. Yeah, phone dem come up here. Watch it deh, watch it deh, Roman. Romeo. Man. Why not? Wicked, wicked, wicked. Yeah, wicked fi true. Tough. Tough. Alright. Yes, yes, Nelly, come on. Kerala. Yo, Mister Chris. And mi seh mi must hear, yuh know, 'cause mi seh, Alright, Mister Cook. Yeah. Hmm? Mi must hear, man, mi want video mi place. Oh. So yuh want mi video so yuh have it in memory? What? Judge. Mi a build back still, yuh know, but. Yeah, man. Yeah, yeah, wah gwaan. See some, look over the top, your zinc over there, yuh know? Yeah, man, zinc they all bout now. Nobody can, wonder if none a my one blow come over here. Remember this. Hold on. Yuh think none a mi zinc dem blow come over here? Yes, yeah. I go push. Hold on, yuh have to push up the wire. Mi nuh sure. A wi cut out all a dem sitting out a road, inna road, it black. Everything. Black right round mi yard. Yeah. That's what mi get fi understand, seh unu did a clear road. And the man dem a thief zinc too. Hmm? Yeah. Yeah, man, dem a thief zinc, man. Yuh nuh thief none up here, no. All man weh nuh have house a thief zinc. And the man dem a deck house a thief zinc, sir. So, I know. So what dem a do with it? The man dem a deck house a thief zinc. So, how about dem never did have none in the first place? So what dem a do? Dem never no zinc. All this time now, mi put on the zinc back on it. Everything did blow off. Yeah, mi seh dem coulda have one little place to sleep now. Yes. But I think a survival mode we inna now. Yeah. So yuh kill two a goat and mek we share up, man. Yuh know, seh mi nuh know, mi nuh know it from it. Hmm? Yeah, yuh mi have. So dem goat dem can eat. No, no, we nuh eat. A ram we eat, man. So what yuh do with the So all yuh do, yuh just write RAM pon it and kill him. Mi lose 16 in common fowl. Yuh lose 16 common fowl? Dem did inna coop? Yeah, man. Oh. 'Cause dem did small, yuh know. Okay, okay. But big one dem save still. So weh yuh did deh when di house go down? Yuh did round deh? No, mi couldn't manage dat. Look here. I waan tell yuh something. Yuh see, mi did know seh house a blow away, yuh know. Mi never underestimate di storm. Yeah. Because mi know Gilbert. And if it bad on Gilbert, my house cyaan hold up. Yeah. If it bad on Gilbert, yuh know, my house cyaan hold up. So mi call Bikes and tell him seh, yo, him fi lend mi some chain and cable. Yeah. Man seh him cyaan reach. Oh. So it end up that. Oh, so if yuh did get di cable and chain, yuh woulda nice. Right, yeah, man. Right now, mi cyaan find 12 sheet a mi thing. Dem thief it. No, dem nuh thief it, a gone, it gone. I see when mi cyaan find, 'cause fi my fowl coop, only three sheet mi see left deh. And mi nah walk up and down and look fi no zinc, yuh know. So people a tek weh dem too, yuh know, but yuh know, mi nah look fi no zinc. Alright, guys, so we reach the house where Miss Topsy is. Weh yuh down yah so do? I wash house, I wash the house. Yuh wash house? Lord Jesus. Here, so when we come out and try. Eh? Yes. How yuh do? Not too bad. Lord Jesus. We hear seh unu did come out and try. A hot clinic. Eh? Yeah. Everybody we see, we ask yuh, 'cause we nuh know wah a gwaan. And yuh nuh know weh mi deh. Yeah, we hear, yuh know, we hear seh yuh deh here so. Oh. Yeah. But a di time when we get fi come. Yes. So yuh get fi come down before storm? No. Huh? Mi come down inna it. And one a di time mi haffi come down pon mi side. Oh no. But when I hit some part a hill. Slide down. And mi drop three times. Jeez. And mi still get up and do a junior. A hurry mi and a rush mi. And mi tek mi time and come off a di hill. When mi come down a road, down a road block. When mi go through it, yeah, Junior seh mi haffi go come back up like mi a go up a yard. And then go through under di leaf dem. So a pure water mi wet up, mi come down inna. Oh, no. Yuh see inna di last part? Yes. A deh so mi get fi come down. Fi mi sit down and watch everything blow off. Inna di last, so, my puppy. Oh, so yuh basically spend di whole time up there when di storm a gwaan. So when time mi a cool down now, mi come down and Miss Mama here so. Walk yuh walk down? Yes, him Junior hold mi hand some part. And him hold yuh and mek yuh walk fast. Yes, but him a lead mi too fast. So mi haffi tell him seh no, let go mi hand. And mi tek mi time and walk wid one stick and come down and tek mi time, all di water a lead down di road. Mi come down through it. God. So di rooftop did start fi come off, that's why yuh nuh come out inna di storm? Oh. And di door dem pop off. But I first, yuh ever see one storm stay so, bro? Terrible, yuh know? Yes. And when di breeze a come, it mek up one whole heap a noise. And when it mek di noise now, a dan di time deh him tek off it, di board and zinc and sitten dem. Yes. Dem smart, dem know, man, God good. Yes. God is good. Indeed, indeed. Yes. I'm glad seh yuh alright though, Miss Topsy. And dat mi Because I thought you came down before the storm actually start. Mi didn't know seh yuh up there the whole time until it almost done. The whole time till it almost done. Oh, God save you. When mi up there, the last noise weh mek a blow. So inna it now, Junior seh mi fi come. Mi find all done, so mi want mi fi come. Yes. Otherwise him a go lef mi. Mi seh no, mi one can stay deh. Yes. So it did dark that time deh? No, it a night did a come down. Oh. So. Night did a come down. But from di start, mi sit down up deh for through dem, dem seh dem pin down wi house, so mi seh, yuh nah go worry. Move it, yeah. Massa, first mi ever see dem deh. Terrible, Miss Topsy, terrible. And when mi come down pon di road now, di water, mi seh mi don't know weh fi turn. So mi just wet up and come down, and when time Mi sister mama yah. When mi come up, den two a dem carry up di step yah. Yeah. Him and him, I think a Junior and him and sister mama husband carry mi up di step. But mi, like mi nuh know no when, yuh know. Yeah, yuh kinda disoriented. Like mi, she tek off mi clothes and put on two clothes and I don't even know seh a so much clothes she been a put on fi mi. And she tie mi head, 'cause di head a bother mi. So she tie mi head. And after she tie mi head, mi nuh memba wah she do again. She only seh mi fi go lay down. And mi tek di alcohol and rub mi face. Yeah. But mi know seh a she a help mi. Yes. But mi nuh know directly wah she a do. Yeah. It look like di breeze blow mi out too much. Yes. So yuh feel better now? No, mi nuh quite too better, but a sister mama happy. Him mek mi tea gi mi and cook mi dinner and gi mi. Yes. And gi mi something fi eat. Otherwise, 'cause true mi high sugar. Yes. Yes. She a do a good job though. Yes, man. God bless her richly. God bless her. Well, and mi ever see cousin by dem father side. Yeah. So she coulda never help mi. Yes. But she still remember mi. Yes, yes, yes. Oh, wow. Mi thank her very much. Yes, man. Help mi. Hello. Yes, yes. Hi. Mi nuh hungry. No. She help mi good, man. Yes. And good di place I, but mi nuh know how mi a go climb. 'Cause mi cyaan climb di step dem fi go up back. Really. But yuh cyaan, but nothing nuh happen up deh so now? Up deh. We just see one man. I want hooks. Yeah, but di man seh dat he supposed to go up deh and help Junior put on some zinc. If him go up deh, mi cyaan go up deh. Yuh cyaan, no. No, mi cyaan manage up deh. Yeah. So weh yuh go? Wah go happen? Mi nuh know. If mi get somewhere fix up, I get somewhere out too. Mi feel likkle better, but mi cyaan manage it. Mi cyaan manage it. Yeah. Because if down yah so flat, and mi cyaan walk fi come up and down. Yes. Yuh know, and mi nah see mi granddaughter. So Falmouth must be blow out. Yeah, she, no phone and nothing nah work, Miss Topsy. So even if she, yeah, we don't know if which part she deh, maybe the road is blocked or something. And fi her house a zinc top, but di side a concrete. So mi nuh know wah happen. 'Cause mi cyaan hear nothing. But mi seh mi give God thanks and Yes. fi dem yah condition. Yes. Mi siddung watch everything a blow in. Yeah. And mi seh, Master God, nuh mek no zinc blow off pon mi. Nah no board. Dem might a did find one peanut trash fi hide inna. Oh, God. All peanut trash would a wet. A blow it. Oh, boy. So, Miss Topsy, nuh bother put too much pon yuh brain right now. No, no, no. Just take it easy until yuh can get well, yuh know? Yes, man. And mi cousin yah help mi well. Yes, man. Yes, she help mi well. Yes. She cook mi food and boil mi tea. Yeah. Eh? What is that? Our plum. Oh, tangerine. Oh, yes, thank you. A whole heap was up so. Oh, wow. God bless you, man. Up a yard. Yeah. Whole heap was up deh. This a tangerine or man? Yeah, hold on. Yuh see it? Him a give yuh your own and then a give mi fi mi. But mi nuh, it adds number, yuh know, so yuh haffi give mi more than three. So yuh give mi more than three. All right, thank you here. Appreciate it. Look, guys, we can just put in a car. We drop dem inna pocket, man. Tangerine. But Junior, him like him a get off a nerves. Miss Topsy, him tell mi some sitten out deh so di other day. Yuh hear? Yes. Mi a tell Marcel, mi tell yuh. Him tell mi something, him disrespect mi wicked. One a mi cousin tell mi. Yeah. Seh yuh come out deh and him nuh know if a yuh mi a look fah. Yeah, we were gonna come up here. And how Junior gwaan. This man. We haffi gwaan back. But a nuh him mek we leave still. We did get a call. So we'd haffi turn back. Oh. 'Cause him can't stop mi from come look fi yuh. Yeah. No. Which day that again? When, Thursday? Or a Friday. Tuesday, when? Today which day? Sunday? Thursday. Yeah, today is Sunday. So Friday. About Friday. Yes. Friday. Yeah, so we're coming, you know, but we get a call fi do something fi somebody and we haffi turn back immediately. Okay. So, Miss Topsy, see di wasp, di wasp in. A bees dat, man, yuh know. Mi nuh know what's wrong with this. Inna di tree deh, dem seh dem deh. They're all over the place. Everywhere you go is a lot of wasp. And, yeah, everywhere. Mi get a bite from one a di wasp too. Really? Yeah. And dem bite dem pickney up yah too. Two a dem, dem bite. But dem go pitch pon mi. Yeah. Yeah, we hear a whole heap of people too. Where did we go and somebody say the amount of people weh get wasp sting from morning? Wasp up, I think. Yeah. Yeah, so Miss Topsy, we have an anonymous donor who sent something for you. So we coulda buy you some grocery, but the money transfer place, they're not open. Not open. So I couldn't get to collect it. So we find some money and buy, bring you some grocery just to make sure seh, you know, you can, you have something. You have something. Yes. Like your biscuit and your, you know, some toiletries and so on. Yes. And chicken in there too. So I haffi cook dat today. Tell Mama fi come here likkle, and she a do di cooking. Oh, okay. We know seh she wouldn't allow yuh fi do dem deh something deh. God bless her. Yeah, man. Yes, yuh look good though, Miss Topsy. Yeah. Because dem feed mi. Yes, ma'am. Yeah. Dem feed mi well. No, sir. And something come back. Yeah, biscuit. Yeah. Finish di biscuit, Miss Topsy. I eat dem a follow. Yuh feel so? Put in a box. Oh Lord. So we want to thank our donor. She has always been donating and just want to say a special thank you. Yeah. And thanks to everyone who has been supporting us throughout this ordeal. You know, you're reaching out, you're watching, you're following, you're making a comment, you know, you're giving us a call. We thank you very much. And we thank you most of all for your prayers. Yeah. Yeah. Yes, and mi thank dem very much. Although mi sit deh here deh and mi a wonder seh, mi nah see no one. Yeah. But mi know seh di Lord woulda soon provide some. But him nuh feel fi go. So good. Alright. Hello, ma'am. Look, Mama, how yuh do? I'm not too bad, you know, up there, you know, doing some love, whole heap of things. Okay. Yeah. We thank you very much, man, fi take care of Miss Topsy so well. You know, we know yuh nah mek we any camera, a video without thanks. Alright, Miss Topsy, you can go ahead. Yes. So I thank you very much to still remember mi, because this breeze weh a blow, mi nuh realize seh yuh woulda remember seh mi been round a bush yah. So God, di Lord give yuh praise. And I thank you for everything. And I don't know how fi tell yuh how thanks. And di people dem who help mi. Mi cousin dem what help mi. Yes. Yeah, to shelter you from the storm. Yes, I never want not anything fi eat. Yes. Neither fi drink. Yes. Dem treat mi like a young baby. But di only problem is mi foot, mi two foot dem. Dem cramp all di time. Yes. So I don't know when we will meet, but I give you thanks for everything. Yes. Only Junior won't behave himself. Yeah. He won't behave himself. He nah hear. We a go mek him behave himself. Nuh worry yuhself. He only want fi come and cuss off mi people dem. Him come yah so come cuss too? Yes, he cuss yuh. What a boy. What is wrong with Junior? Like a mad him a mad. Lord have mercy. So imagine di people dem put yuh up and him a cuss dem? Yes. Fi do dat. But Junior sick inna head, man. And put him up too. And him get put up too? Yeah, him did deh. Eh, eh. Lord have mercy. But a how him a gwaan. Yes. And a walk up and down and drink di rum and a gwaan with all kind of nonsense. 'Cause when we see him di other day, di same thing. Yes, that I mean, thick inna di rum. Yeah, coulda hardly walk. Yes. So mi hear seh out deh a fall down. Call mi some colorful names, man. When him ready, him do mi so too, yuh know. Yeah. But a go when him drink. Yeah. Alright. Well, if him wouldn't, if him never up deh wid mi, di one woulda stay up deh and dead for. No, yuh wouldn't dead. Yuh wouldn't dead, yuh know, but yuh still give thanks 'cause a him mek yuh coulda come down through di, yeah. Yes, and if him rough mi come down. Yuh seh rough yuh fi come down. Yes, but mi nah walk fast. Can't walk fast. But most of all, mi give thanks and praise fi Miss Mama. Yes, yes, Miss Mama. Yes. You're doing a great job. She help mi well. God bless you richly, you know. And may your store basket never be empty. Thank you. Yeah, you're doing a great thing for Miss Topsy. God bless him. All right. Mi nah hungry. Yeah. Any likkle thing mi want, mi get it. Man, yuh overfeed her, yuh know. Eh? But she over, 'cause if yuh nuh hungry, mi nuh understand. Yuh supposed to hungry fi eat, Miss Topsy. Every minute. Yuh see when mi down deh? Yeah. Every minute mi hear, "Ah, Miss Topsy fi get something eat, eat." Mi seh no, no. Sometimes, yeah. Sometimes mi never hungry. 'Cause mi mind a things and mi nuh can eat one plenty something one time. Yes. Yes, yes. Yes, man. So mi give God thanks and praise. Yes. But yuh know what worry mi now? Di two foot calf here. Dem come in like dem cramp. Go right down under di foot bottom. Oh. Maybe 'cause yuh come down inna di water too, yuh know. Dem never did a cramp before. No. Di water. Di water. And di fast walking. Yes. Yes. So, it was all on it and me. Alright, guys, so this is it. Many persons were asking for Miss Topsy, so see her here. She is well. She's alive and she's well, and we give God thanks. She not 100, but we're praying for her speedy recovery. Alright, so to all our donors, to all our subscribers, to everybody who watches, much love. Thank you so much for making it a likkle everything Jamaican. Blessed love and stay safe. Stay safe. Yes. All right. In Jesus' name. In Jesus' name. Stay with Jesus. Yeah. Yes. Oh.